E waru nā marae o Ngāti Wai kai te whakamaua ki ngā papa hiko kōmaru. Tata ki te uruwarau 50 manotāra kua riro i te poari o Ngāti Wai mai te tahua pūnga o whakahui nā whare Māori. Whare tūmatanui hoki, e whakapaetia ana mā te hono atu ki te kamupene hiko o Naumaira. O ngā hua o te pūnga o kōmaru ka tuarihia ki ngā whānau katoa. Ka whai oranga te iwi, i ngā hihi o tamanui te rā. Kua tai ki te wā, kua whiti mai te rā ki runga i te iwi o Ngāti Wai. I raro i te rautaki pūngā o kōmaru o Te Rangi Paki o Ngāti Wai, he papahiko kōmaru ka whakamaua ki ngā marae katoa o te iwi. He horanga tēnei waenga i te iwi me te rāngai tū mataiti. He waru ngā marae o Ngāti Wai ki runga i te ākauroa o Ngāti Wai mo tēnei kaupapa o Te Rangi Paki o Ngāti Wai, ko mōkau te tuatahi. E rua te kau mā whitu ngā papahiko kōmaru ka whakamaua ki te marae, ko tōna te kau Mārama mano haora kilowata ia te tau. He putanga pūngā o tino nui tēnei mo te iwi nohi nohi nei, o te tahara whiti o te tai toke rau. Kua kōrero hau ki ngā kaumātua o te marae, me tō rātou ki kua tai ki te wā. Mo enei papa kōmaru anō kia iti te utu o te hiko mo te marae me ngā whānau o te marae, o te kāinga o whangaruru. The guys are laying it out on the roof, and we just want to use the maximum space on the roof for future expansion. Well, we hope extinguish our power bills and relieve a bit of pressure on us, especially financially with the cost of power now. Mā te hononga ki te kamupene o Naumaira, he whaipanga nui ai ngā whānau o te marae i ngā putanga pūngao. Wai hoki mā Hubbins Energy, ngā papahiko kōmaru, e whakamau ki ngā marae. Most of the generated power goes back to the grid. The marae will get paid a small credit for that, and on top of that, the power provider that we're switching these marae to as part of this process is Ngāti, and they are doing a power sharing deal and on selling that power back to members of the community. Ina puta mai wa tātou whanaunga, ki te kaupapa o Naumaira, ka tahi ka hono rātou ki tō mātou ake kaupapa o Te Rangi Paki o Ngāti Wai. E whitu tonu ngā marae kai te toi, no reira ka tahia no te ara ki te ringa ora a pūngao nei ka timata. Tumoma o Harawira, Te Ao Mārama.